Alhamdulillah, Alhamdulillahil qail. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Nahnu naqussu 'alaika naba'ahum bil haqqi innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Wa rabatna 'ala qulubihim idh qamu faqalu rabbuna rabbus samawati wal ard lan nad'uwa min dunihi ilahan laqad qulna idza syatata. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibina wa syafi'ina Muhammadan asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsani ila yaumiddin. Amma ba'd. Faya ibadallah ittaqullah wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa faqad fazal muttaqun. Kaum muslimin, tetamu Allah yang dimuliakan. Pada kesempatan yang mulia ini, saya berwasiat untuk diri saya dan kepada hadirin sekalian agar bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sebenar-benar takwa, yaitu melaksanakan segala perintahnya dan menjauhi segala larangannya. Mudah-mudahan kita sentiasa diberikan petunjuk dan rahmat serta perlindungan Allah Subhanahu wa taala di dunia dan di akhirat. Bersempena dengan hari belia negara HBN yang bakal disambut pada setiap 15 Mei setiap tahun, mimbar pada hari ini akan membicarakan khutbah Jumat yang bertajuk Peranan dan Tanggung Jawab Belia dalam Pembangunan Negara. Kaum muslimin yang dikasihi Allah sekalian, belia tonggak pembangunan negara itu adalah salah satu daripada cogan kata atau slogan yang sering kita dengar apabila menyentuh perihal golongan belia di negara kita ini. Kita tidak boleh menolak hakikat bahawa belia sememangnya memainkan peranan penting dalam pembangunan sesebuah negara. Hal ini dapat dibuktikan melalui sejarah perkembangan ketamadunan unggul dunia Islam itu sendiri. Dalam sejarah ketamadunan Islam, golongan belia adalah generasi yang banyak terlibat memainkan peranan utama sejak Islam mula bertapak di Mekah sehingga berkembang ke Madinah. Seperti para sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang setia berjuang dan berjihad menegakkan kalimah Allah di muka bumi ini. Jihad mereka bukan sekadar sanggup menggadaikan nyawa, mereka juga turut berjihad dalam aspek ekonomi, politik, sosial dan intelektual. Lihat saja nama-nama besar seperti Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali, Abdurrahman bin Auf, Ibnu Zubair, Ibnu Abbas dan ramai lagi sahabat-sahabat yang menjadi pendukung utama dan jentera pemuda penggerak pembinaan ketamadunan Islam. Nilai dan kepentingan golongan belia ini juga turut dirakamkan oleh Allah Subhanahu wa taala melalui kisah pemuda Ashabul Kahfi yang terkandung dalam surah Al-Kahfi ayat 13 dan 14. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Nahnu naqussu 'alaika naba'ahum bil haqqi innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Wa rabatna 'ala qulubihim idh qamu faqalu rabbuna rabbus samawati wal ard lan nad'uwa min dunihi ilahan laqad qulna idza syatata. Shadaqallahul azim. Maksudnya, kami ceritakan kepadamu, yaitu wahai Muhammad, perihal mereka dengan benar. Sesungguhnya mereka itu orang-orang muda yang beriman kepada Tuhan mereka, dan kami tambahi mereka dengan hidayah petunjuk, dan kami kuatkan hati mereka, yaitu dengan kesabaran dan keberanian.
semasa mereka bangun, yaitu menegaskan tauhid, lalu berkata, Tuhan kami ialah Tuhan yang mencipta dan mentadbir langit dan bumi. Kami tidak sekali-sekali akan menyembah Tuhan yang lain daripadanya. Jika kami menyembah yang lainnya, bermakna kami memperkatakan dan mengakui sesuatu yang jauh dari kebenaran. Surah Al-Kahfi ayat 13 dan 14. Hal ini menunjukkan betapa Al-Quran juga mengiktiraf golongan belia sebagai golongan yang penting dalam memberi teladan dan manfaat yang berguna kepada agama, bangsa dan negara. Kaum muslimin yang sama-sama berbahagia, melihat kepada suasana semasa persoalan besar yang harus dirungkai bersama ialah bagaimana sejarah umat terdahulu ini dapat diulangi semula. Kita inginkan belia yang mengikut jejak langkah Nabi Muhammad SAW dan para sahabat. Kita juga inginkan pemuda sejati diri unggul seperti pemuda Ashabul Kahfi. Justru itu, perkara utama yang harus dilakukan oleh kita semua ialah kesedaran sejagat. Dalam dunia yang dinamik dan pantas ini, golongan belia menghadapi cabaran yang sangat getir. Golongan ini bukan sahaja terdedah kepada perkara-perkara yang tidak sehat, termasuklah budaya hiburan melampau dan pemikiran songsang seperti LGBT. Bahkan mereka seringkali dikaitkan dengan kegiatan jenayah seperti penagihan dadah, lumba haram dan sebagainya. Cabaran-cabaran seperti inilah yang menyebabkan para belia kita alfa serta lupa peranan dan tanggung jawab mereka. Lantaran itu, sesuai dengan tema sambutan Hari Belia Negara tahun 2023, yaitu ini masa kita, mimbar menyeru kepada para belia Islam khususnya di negara, yaitu negeri Sabah ini. Inilah masa kalian semua untuk sadar akan peranan dan tanggung jawab kalian. Mimbar menggariskan sekurang-kurangnya 6 peranan dan tanggung jawab belia dalam pembangunan negara Malaysia Madani. Yang pertama, menguasai ilmu pengetahuan. Yang kedua, mempelbagaikan kemahiran diri. Yang ketiga, menjaga kesehatan mental dan fisikal. Yang keempat, berfikiran terbuka dan mengenal batas, yaitu hak tuntutan agama. Yang kelima, berkepribadian unggul. Dan yang keenam, menerapkan daya kreatif dan inovatif dalam pemikiran dan kehidupan. Kaum muslimin rahimakumullah, mimbar ingin berkongsi sebuah hadis yang boleh dijadikan motivasi kepada para belia Islam kita pada hari ini. Dari Ibnu Abbas, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. A'tim khamsan qabla khamsi, syababaka qabla hiramika, wa sihhataka qabla safimik, wa sihhataka qabla saqamik, wa ginaka qabla faqrik, wa faragaka qabla syughlik, wa hayataka qabla mautik. Shadaqallahul azim. Maksudnya, manfaatkan 5 perkara sebelum datang 5 perkara. Waktu mudamu sebelum datang waktu tuamu. Waktu sehatmu sebelum datang waktu sakitmu. Masa kayamu sebelum datang masa kefakiranmu. Masa luangmu sebelum datang masa sibukmu. Hidupmu sebelum datang kematianmu. Dalam hadis yang dikongsikan ini, salah satu dari 5 perkara yang mesti dimanfaatkan ialah waktu muda. Waktu muda inilah masanya para belia memainkan peranan mereka melaksanakan amal soleh. Sama ada amal soleh menjaga hubungan dengan Allah seperti melaksanakan tuntutan ibadah, maupun amal soleh menjaga hubungan sesama makhluk seperti amalan perpaduan sosial, perkembangan ekonomi rakyat, kegiatan intelektual, pemeliharaan alam sekitar, kesehatan sosial dan sebagainya. Kaum muslimin yang berbahagia sekalian, sebagai kesimpulan, golongan belia pada kacamata masyarakat adalah
usia yang melambangkan kepantasan, kekuatan, semangat, sehat dan keinginan. Di sebalik cabaran dan kekurangan mereka, para belia mempunyai kelebihan dan potensi untuk dimanfaatkan kepada kepentingan agama, bangsa dan negara. Justru marilah kita sama-sama berganding bahu, bekerja sama dan bertanggung jawab membina anak bangsa kita dengan acuan dan cara hidup sehat yang berteraskan ajaran Islam yang suci ini. Firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah At-Tahrim ayat 6. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduhan nasu wal hijara 'alaiha malaikatun ghilazun shidadun la ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Shadaqallahul azim. Maksudnya, wahai orang-orang yang beriman, peliharalah diri kamu dan keluarga kamu dari neraka yang bahan-bahan bakarnya manusia dan batu, yaitu berhala. Neraka itu dijaga dan dikawal oleh malaikat-malaikat yang kasar, yang keras dan kasar, yaitu layanannya. Mereka tidak menderhaka kepada Allah dalam segala yang diperintahkannya kepada mereka, dan mereka pula tetap melakukan segala yang diperintahkannya. Surah At-Tahrim ayat 6. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ni wa iyyakum bima fihi minal ayati waz zikril hakim. Wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Aqulu qawli hadza wastaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammadin Nabiyil Ummi wa ala alihi wa ashabihi at-tarihin wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd. Fa ya ibadallah ittaqullaha haqqa tuqatih wa a'lamu anna Allaha amarakum bi amrin azim. Amarakum bis salati wa taslim ala nabiyil karim. Faqala Allah ta'ala inna Allaha wa malaikatahu yusallu 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'ala sayidina Muhammad wa 'ala ali sayidina Muhammad kama sallaita 'ala sayidina Ibrahim wa 'ala ali sayidina Ibrahim wa barik 'ala sayidina Muhammad wa 'ala ali sayidina Muhammad kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda' 'anil khulafa'ir rasyidin wa an baqiyatis sahabati wal qarabati ajmain wa anit tabi'ina wa tabi'at tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin warda' 'anna ma'ahum ya akramal akramin. Allahumma ighfir lil muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al-ahya'i minhum wal amwat. Allahumma anzilir rahmah wal barakah wal hidayah was salama was sakinah was sihatad daimata ala malikina kamawadul yang maha mulia Sri Paduka Baginda yang di Pertuan Agung wa fakhamatir ra'isil a'la, Tuhan yang terutama yang di Pertuan Negeri Sabah. Wa ja'alillahumma hadhil baldata wa sa'ira bi'adil muslimin aminatan mutmainnah innaka ra'ufur rahim. Allahumma kfa annal bala wal waba wal fahsya wal munkar wal mihan wal fitan ma zahara minha wa ma batan min baladina hadza khassa wa min buldanil muslimin amma innaka ala kulli syai'in qadir. Ya Allah, naungilah kehidupan kami dengan kesejahteraan, keamanan dan keselamatan
serta kurniakanlah kepada kami rezeki yang halal lagi diberkati. Hiasilah diri kami dengan sifat-sifat terpuji dan jauhi kami daripada sifat-sifat yang terkeji. Ya Allah, jadikanlah kami dan daripada keturunan kami orang-orang yang istiqamah, mendirikan solat secara berjamaah, menunaikan zakat, berpuasa dalam bulan Ramadan, mengerjakan ibadah haji, mewakafkan harta dan berinfak pada jalan yang Engkau ridai. Sesungguhnya hanya kepadamu juga ya Allah tempat kami mengadu dan memohon pertolongan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Ibadallah, Innallaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'izil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkar wal baghi. Ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullahal 'azim yazkurkum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum. Was'aluhu min fadli yu'tikum wa la dzikrullahu akbar. Wallahu ya'lamu ma tasna'un. Aqimussalah.